Everybody dey wear Ghana, every something, a touch of Ghana, and you dey feel them from head to toe. Say no, this be the Ghanaian team wey come land. As they go reach there, they say no, no, nobody ask them who be this. They see the outfits now wey they see say e be the Ghanaian team wey dey come land. Right, right, right. Now, get on Facebook, get on Facebook and see these pictures and videos for yourself. How they dey look good in the kente outfits. Now, people dey ask questions. Mercury. Say the budget wey they dey take go the World Cup, the African Cup. You say we ask them say make dem carry the budget come. They say the budget, unless they go play the ball finish, wey they return before they go fit give the budget. Wey Ghanaians say how? What? Mercury. They go go as they go, they don't know the budget unless they are done. Ah. Mercury. Unless they are done with the tournament. Wait, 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 who dey talk this? E no be GFA? So they don't know how much they want spend. Unless they no get budget. No, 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 no. They say the budget unless they return before they go tell Ghanaians say, oh, e be this one we budget for the tournament. Hey. Agree. And this one, Ghana. This one, people are beginning to, you know. You see, these be some of the things. See, some people dey think say the Black Stars, Ghanaians no dey show them love. Ah. People dey think, some people dey think so. Say Ghanaians no dey show Black Stars love. But these be the things wey dey make Ghanaians no dey support the Black Stars. Oh, the way they for support the Black Stars. This be the thing. You dey go. Who wey dey move wey no dey budget? Budget. People dey go do wedding. They dey budget. They know say I want spend 150,000 Ghana cedis. They know say I want spend 1 million Ghana cedis. You dey go to a tournament like this, so you go go, then you go leave the boys stranded. Now they for fly a helicopter to take their money to them because you've not budgeted. Yeah. You've not budgeted. These be the mistakes you've made in the past, GFA. And you want to make the same mistakes again. You are going for a tournament and you are telling Ghanaians, I hope this is not true, Dr. Shine. But you are telling Ghanaians that you have to go. So if government is asking GFA that how much money will you dey need to do what you for do, you tell government, oh, make we go, we'll send you email. When we come, we'll tell you. Or when we are there and the river comes, we'll tell you how we can cross it. So they go dey there, and then some winning bonus wey they for have. Now the players go talk say they no go play. Play. Unless they send money. Now they go fly money in the air. In the air. To go and give to Black Stars. Same mistakes we've made in the past. Same mistakes we want to make again in 2024. Are we progressing or we are retrogressing? This is Hits.